Islam agama nyang neurida lé Allah. Beutôi? Beutôi. Sehingga agama Islam neujaga lé Allah dari masa ke masa, teutap neujaga. Walau pih keudeh ureuëng-ureuëng kafé laknatillah hana seunang di, jiusaha untuk jipeuhanco agama Islam. Maka kareuna lagée nyoe keuadaan nyang teujadi, peuet até sidroe Al-Fakir nyang niet daripada iéleumé meuneuk peugah saboh pidato nyang beujudul Cahaya nyang han item leuen. Syedara lôn nyang meutuwah, umat Muhammad nyang Allah muliakan, dewan juri nyang Allah sayangi. Jameun, di saát Rasulullah neupeubu panyöt-panyöt Islam, dum that-that kafé laknatillah jiusaha deungon teunaga, deungon harta, untuk jipeuleuen panyöt-panyöt Islam nyang Rasul peudong. Bahkan bak watée nyan, lé peubeusar-peubeusar Quraisy jijak bak Rasulullah, jikheun, "Hai Muhammad, kapiôh keudeh, bék kapakat kamoe tamong agama barô kah. Hai Muhammad, kapiôh keudeh, bék kapakat kamoe tamong agama sesat kah. Peue seubeutôi jih nyang hawa gata? Ci gata peugah, peue gata nyoe hawa keu hareuta, atawa gata nyoe hawa keu takhta? Meunyoe gata hawa keu hareuta, kamoe siap meupeusapat hareuta kamoe nyang na lam Quraisy meujok keu gata. Meunyoe gata hawa keu takhta, kamoe pun siap meupakat ureuëng-ureuëng nyang na lam Quraisy meupeuék gata sibagai peumimpin kamoe." Padahai kafé laknatillah hana seunang di meunyoe panyöt-panyöt Islam hu di ateueh rhueng donya, meunyoe agama Islam teudong lam donya. Allah Subhanahu wa Taala neutegaskan até Nabi Muhammad, neujaweueb deungon jawaban mantap. Lé para-para kafé teuhah babah bak watée nyan. Peue neukheun, "Demi Allah, bila seandai jih mata uroe dicok dipeuduek jaroe blah uneuen lôn, buleuen dicok dipeuduek jaroe blah wie lôn, untuk lôn keubah dakwah Islam di ateueh rhueng bumoe Allah, hana akan lôn keubah meunyoe gohlom neupeusampoereuna, hana akan lôn keubah meunyoe gohlom neupeumeunang agama Islam." Ya Allah Subhanahu wa Taala. Keupeue Rasulullah neujaweueb lagée nyan? Karena umat neuh pengen udeb dalam keadaan nur Islam, pengen udeb dalam keadaan nur iman. Bék udeb umat dalam keadaan seupôt nyang buta, seupôt nyang meuraba-raba. Pengen udeb lagée nyan. Sehingga peue nyang teujadi? Ma sabat nabat, soe nyang meuteutap pasti jitimoh. Ma jada wajada, soe nyang meusunggoh-sunggoh pasti meureumpok. Óh lheueh neupeujuang agama lé Rasulullah 23 thon, deungon reuah dan reuôh, deungon deuk dan grah, deungon ginong aneuk panah jipo darah, akhé jih Allah neupeumeunang agama Islam. Akhé jih Allah neupeusampoereuna cahaya Islam. Ho nyang tajak, beurada lam peulasok-peulasok sagoe, mandum deuh takalon, mandum ka na teudong agama Islam. Bahkan Allah na beufeureuman dalam surat At-Taubah ayat ke-32 nyang beubunyi, "Yuriduna an yutfi'u nurallahi an yutimma nurahu walau karihal kafirun." Bila seandai jih awak nyoe dikehendaki untuk jipeuleuen panyöt-panyöt, han akan neupeuleuen lé Allah, meulainkan neupeusampoereuna lé Allah. Walau karihal kafirun, bak watée nyan kafé laknatillah hana seunang di. Syedara lôn nyang meutuwah, umat Muhammad nyang walaupun jiusaha, jibeunci, jideungki, nyang namun cahaya han jitem, han jitem leuen. Karena cahaya agama adalah cahaya Allah, peureuseh lagée cahaya mata uroe. Na neukalon teungku cahaya mata uroe? Pajan tutôp teungku cahaya mata uroe? Ulôn tatôp deungon paleuet siblah jaroe. Adak pih jipakat aneuk ngon cucoe untuk jinista agama geutanyoe, jifitnah ulama-ulama geutanyoe, jipeunjara habaib-habaib geutanyoe, jiteuet simbol agama Islam geutanyoe. Beukateupeue beuh nyang bahwa sajih han akan binasa Islam dalam dunia, han akan binasa Islam dalam dunia. Islam teutap jaya. Takbir! Allahu Akbar. Bahkan Allah na beufeureuman dalam surat Al-Munafiqun, potongan ayat nyang ke-7 nyang berbunyinya, "Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi izzati walirrasuli wal mu'minina lakinna la ya'lamun." Keukuatan nyoe cuma milék Allah, milék Rasulullah, milék ureuëng-ureuëng nyang meuiman keupada Allah. La ya'lamun, hana jiteupeue lé ureuëng-ureuëng munafék, terutama ureuëng-ureuëng nyang munafék nyang na di Indonesia. Ho teuh gata para-para peucundang, Nyang kareuna hana kateupeue bah malam nyoe bah kamoe nyang kuteupeue. Beugata teupeue beuh nyang bahwasa jih mustahil. Sigoe treuk ulang beuseurentak, beuseukampak. Mustahil. Sigoe treuk mustahil. Mustahil awak kah até ka peuhanco agama Islam. Até ka peuhanco agama Islam sinoe lam donya. Walaupun keudeh kahina agama Islam, kareuna agama Islam cukup mulia lam até kamoe. Walaupun keudeh ka deuet simbol agama Islam, kalimah thayyibah, la ilaha illallah, ka mungkin indah lam até kamoe. Walaupun keudeh kajak peubandeng junjungan kamoe deungon bandingan nyang reundah. Beukateupeue beuh nyang bahwasa jih Islam han akan reundah. Kareuna agama Islam beureuséh lagée méuh. Na tom neukalon méuh, Teungku? Méuh seumaken tatot, seumaken lagak meucahaya. Meunan cit Islam, seumaken jideungki, seumaken jicaci, seumaken jimaki, seumaken jibeunci, seumaken beujaya agama Islam, seumaken beurharga agama Islam. Namun beutaingat lé geutanyoe, walaupun agama Islam agama nyang neuridha lé Allah, agama nyang neujaga lé Allah, geutanyoe sibagai peunganut-peunganut dunia, beutajaga beusama-sama tabeudôh bandum-bandum tuboh untuk tapeukong agama Allah, untuk tajaga agama Allah. Mandum laén jeuet gadôh. Islam nyang bék ancu, agama nyang bék gadôh. Sehingga peue-peue mantong nyang ka lheueh lôn peugah, nyang jeuet intisari ialah, mari sama-sama lé geutanyoe untuk tabeujanji, siap taseumangat agama? Siap? Siap? Siap untuk tapeukong agama? Siap? Siap untuk tabantu Rasulullah? Siap. Takbir! Allahu Akbar. Agama Islam agama nyang neuridha lé Allah. Agama Islam agama nyang neujaga lé Allah, sehingga hana meusidroe ureuëng pun nyang até jipancu agama Islam. Hanya sekian yang dapat saya memberikan, terutama nyang jeuet keu meuidah bagi ulôn tuan dan keu ureuëng droeneuh bandum-bandum. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.